Nez qui coule, courbatures, douleurs diffuses, la saison des rhumes est de retour. Bonjour, ici le Dr Marc Berthiaume avec d'importants renseignements de Santé Canada au sujet des médicaments pour enfants en vente libre contre la toux et le rhume. Santé Canada a évalué les médicaments en vente libre contre la toux et le rhume et a décidé de modifier l'étiquetage afin d'exclure les enfants de moins de 6 ans. Cela inclut les produits contre la toux et le rhume en vente libre contenant certains antihistaminiques destinés à traiter l'éternuement et l'écoulement nasal, des agents antitussifs, des agents expectorants qui libèrent le mucus et des décongestionnants. La liste complète des ingrédients que vous devriez rechercher est disponible sur le site Web de Santé Canada. L'étiquetage de ces produits sera modifié afin de refléter les changements. Comme le réétiquetage de ces produits ne sera pas complété avant l'automne 2009, il se peut que certains d'entre eux, au magasin comme à la maison, recommandent le produit pour un enfant de moins de 6 ans, un enfant plus âgé ou un adulte. Quoi que dise l'étiquetage, cet hiver, parents et autres soignants devraient consulter un pharmacien ou un autre professionnel de la santé avant d'acheter ou d'utiliser ces produits, compte tenu qu'ils doivent être utilisés que chez des enfants de 6 ans ou plus. Pour plus de renseignements, veuillez consulter le site Web ou utiliser la ligne sans frais 1-866-558-2946.